nang litum birta ke piatom phan choro lo nang litum da ke wang pot pini nang litum phan ke hang nang ko ka theke la pohelo atumi lo ne atumi tik lo ne la NGO APHLC pu nang chong hudun amen APHLC amen nang chong hudun atum ha la horijan anathulo ne pilone ke dam amasi halatum boru atum pen mes kosari atum pen char de prat de lagani tum kadui ta ili tum kadui ta theklong hurlo apran ke Agustin Kramsa si kaibong ke en papran lama thala boru pietum Agustin Kramsa phan ar de prat amat Agustin Kramsa tahala boru pie phan ar de dundu prat la pulhe lang no dak le son ke kachar dep ke lage pupu sita chok chelo lage ni tum ning dok de jok ta ning dok de muthela song bong la boru ta ho ka du etom hanta naga ta ho ka du etom handa ni li si long le pi vare pu si ge pu long le ge pi ge lage long le ge jor po eli tum ka chini la pu border na tu ke lage Agustin Kramsa se ge jor po lamang etum arju long ur lo ka du eta la si ek market pu pi ne ta ge do ilo la so lambang itum arjulong labang ge ahok he ma labang ne li pudaming tum te sita labang ge chethan hur kai kita la akoi son bang ge long le jong si neli si ki pi pulotan te long le ahem phu ke Karbiang Long Autonomous Council si ahem phu alang litum a permission ave pin ke jok seta long le ke piun e jok aphanda piun e ki jor seta a permission nangji until la bisaralam neli ke jor ho neli ke pio ho hala Autonomous Council Karbiang Autonomous Council tum nang dodun clip pe pot lo anta a EM da Omor Singh Tisola Land and Revenue ke lande alang litum si abinong gen nelige chopodun de pin lo dada lage la non NGO APHLC pu chikrong NGO tu la pen ke Karbiang Long Autonomous Council tum si lake hala non apata ve pin pen atum hanse taka pedolo pata ve pin esonalam aku pudam tu nangji laka pe doge lake council tumse pe dolo forest arlota alang litum se pe dolo alang litum jong si chini ponde eviction pe po loklem klede lake forest area arlo pen ke la phange eviction claim nangji jong si forest village pu jong si declare klede pulotante forest village pu declare to that apike arona ting men declare to that apike lage pedolong yi mene gali pedolong ji la bangke sita la non kedo bom bange forest village takali pulotan te alang litum eviction nangji lage jok amonit aphan sita melo lapen lason forest area lapen border long le bang evi encroachers tumhan eviction nangji chot kali ke eviction nangji puge nilitum ki puge la sorkaria long le long mane ahem phu ka ve adim along le an encroachers atum just sem met Bangladesh pen ke wang Bongo senas la pen Bihar senas atum hei hui la tunge tribal da galilo la tunge kaun tribal area ga nang dodon long le la tum han eviction nangji PGR VGR along le along pen eviction nangji pusi il tum pu bom lo la te non ningkan troxy ningkan nerkep tasu selo ni tu ningjehan 2015 ningkan masi ni tu 15 tasu selo orkom ha 14 malom jakka sut pen nai tu ningjelo la bangke nilia mata ningjelo ketok mata pidun bom lo lage alang litum pe polo eviction jade non la joy kilo la non
APHLC NGO tu alang litum hala dak sikidam athema neli ga chinia tenge along leka che rai kang tum ke Agustin Kramsar kom lama si hala dak man si ke phlum kang tum chak pu si pu alang litum pe polo la railway line keng keng an bang che rai lap lo tribal ka liye tum si che rai lap lo la kai agriculture sai se lo la tum han phlum nan ji pu alang litum pe pot pu pe de long damra la VGR along lepen la bongo senas tum han phlum et nang pu alang litum pe pot pu pe de alang litum hala kheronia rong damra VGR along lepen la Bihar senas tum han phlum et nang pu pe pot pu pe de alang litum personnel along le ka chu Georgie por kom alang litum long si dolo te aku chu George thule po alang litum la chu George long le de apos aningi teacher bonon laga ni li phana e bok ya kam ge thang daga lilo laga a misa alam lo laga a hok he alam lage kapachu be rata tum han kapachu be lage neli thuge long le thuge jok hana jor long le pin lang ning hok ta ke nam bote nam long lu ke jor ba ge ni ge jok hana jor long le lang non anta khotia na thu ta jor long le ning hok ta jor long le neli ge akola tum phan do nang ji wang nang ji puta neli le pugali aprang man sila tum nang do lo gente alang litum chini lo gente neli tum non tribal unity ke nang ji pu athesi tribal tum an ke dak pe do nang lap aprang men ge wang tang atu pu banglata non a ko phi wang tu bom nang ipule ni tum puali naga tum han ta pulo nang tum aprang men si dak do lo po nang tum la ke do long po seta non a phi wang tu et nang ji po bang ni tum kroi kri po la ke ni tum putip lo la ke alang litum anda ben alang litum ta la ta kroi lo la solam ta do tip da anon si wang bom ji pulike pugali ako boro tum wang bom nang nelo pu neli ka phrang da pulo dagle ninge chot ka liha kokrojar ge dhota neli boro tum man pu lage athima boro tum pepo se neli ge pu alang li tum han kang hon po se neli boro tum han wang bom nang nelo pu ko puson na kang hon athike BTC a area arlo boro len arlo boro tum ke bang pharo amuluk ang bong pen bang thom ke pra phive boro tu halada amen si boro len lo boro len da li lo halada alang li tum yong si dak kar byang long chot kali along ka pre dam tu bom lo polete halatum ka hada ga minority che plan tu bom le po adet ki vir po halatum ta la si non la boro tum dak nang e kat pare jong si akimi ta nang kat polete lage hala non BTC ka solai dung ke thek the pot lo lage alang li tum ke thek the hala tum BLT accord la pe non api BTR accord pe ni ke to ke thek the pot lo alang li tum ta seta hala le ason ka pre alang li tum alam lo seta non amat ke nitum APHLC abinong political party atung ngan nitung e pulo boro tum tribal atum an ke chelang pen nang ida ke do an tum ki aki miwang tu pole ni tum ki pukali la thoke aki miwang not pole ke putu aki mia tribal dagwang not pole ni tum ki pukali la ke mujhe dak ke do an tum ke jongsi bongo se na tum jongsi dak do long non second largest population no bongo se na tum hala tum yong si do long pudante itum tribal atum aframen ke do bom atum han do nang ne pu si li ki pu me polage hala bongo sena tum bihar sena tum ke tribal kalia la tum ke tribal areas nan do nong li la peneli ki pu la ke karbiang long seta karbia phanchot kali la ke athema tribal area po si ki pu wela dak si dolo te ho ne li le ga ning je ga li lo yo ladak si ke dolo paragraph 20 along si pulo tribal area pulo lagi eta a tribal area la daga bange karbiang long pulo lagi amen si karbiang long pulo la hello lake ala ate bolong si dolo karbiang long non ilitum yong si ilitum karbiatum sensa sate bang pharo muluk ang bong ilitum bang thom kebra phobak si do non tribal ke do anatum chelang pet seta bang pharo muluk ang bong pen bang plikebra troxy baksido pusi kado eta ningjelo non chini lo bong pen halatum bang phok kebra ke thom le atlo halatum si majority jong si ilitum bo tribal atum phanjong si ki phlung thu pulotamte
ili tum tribal tum ong emuchat po body ili tum flum tu bolo te hala so tribal dong ke Bongo sena Bihar sena tum long si chelang dun thurong body election hutta lason ki vitang lo 1992 ningkan ki vitang lo la Bongo sena tu benar organization pu selam ama ilitum karbi tum hanan bilong ama hala Bongo sena Bihar sena Boro tribe Naga Kadowe Kuki Rengma Kadowe hada konru amat ilitum karbi tum han bilong amat 1992 ningkan pen ilitum election ke hai anta hala Bongo sena Bihar sena tum kape hai kang tung atum phansi ilitum pe hai bom lo hala tum kape hai kang tung ko pia pasi kape hai kang tung lo athema hala tum ke Bongo sena Bihar sena tum han flung nagi pupe karbi atum man ching hon he abinong ke karbi atum han minority ka penchong isi hala tum claim bom la posi hala tum phansi election pa pe hai bom titilo non tayong si itung tribal ke do ana tum phan flung nangi polote hala Bongo sena Bihar sena tum long si alang litum chelang nun tu pet lepo chelang nun tu pet lote hala tum kape hai kang tung MLA MSC MP atum si ako hai tu lepo hala tum hai der lote pilo je plang po Bihar sena Bongo sena tum hange flung lelo hala tum si majority po council long ta hala tum si majority po athema council long ta nange Bongali Bihari tum handa papi thu dun thulong et lokente hala tum majority lo te hala tum resolution and po council lo karbiang long po amenta terek nangji puthukok po a resolution long ta aprang da ninge tanglo ASDC CPIML kachari hot kaninge tanglo karbiang long punang ne lake Difu district pusi punangi puka niye tanglo latung vivek po anke kupulo ke plangi ke kache plangi bange karbiang long po amenan ta avitu det po hokalam lo lake la bange dojoyi bange Bongo sena Bihar sena tu ke dojoyi la salam bange claim vek po la si non itung kache ni na ye bange number 1 lo nilile la tum hanga pedota kalilo lake ako yong si nelita neliba ko nani komanne tum si livelihood tum han wan warat pe do warat council tum te pe posi do clip lonte alang litum si kame claim nang po government along le la pen forest along le la ke dulong le eviction nang ipipot eviction se det alang litum eviction nang po la pen la PGR VGR along le along eviction nang po la pen la railway line king la Bongo sena tum do tip la tum han la eviction nang po pipot eviction se det la sini tung pu bom lo only tribal tum han mon e pia pot lo la ke thang da gali la ke Bongo sena tum a plan la ke tribal tum han pa chi chok pa ye theng nang pu la ke Assam government si ke claim ko pia po si DGP ar ni si ke wang lo da la pen la APHLC NGO tum bang NGO che silam dat pen la tum DGP han se ke tong dam pia pot lo kam ke du NGO phak asosi ke ron ji wo asosi ke ron ji wo kat si ke ron ji DGP police pia kam lage do lage alam litum kam avele police akam alam litum aphat la Assam police atum Assam government si kapin chong toy Bongo sena Bihar sena tum ar lo do dun si lake bidi budi ki pi dun si alam litum la APHLC ka salam lake tribal atum bong pachi chok pa ye thengra karbi atum han minority pa pe dokok nang po phan anke hala tribal atum akapreka tribal tum an Bongo sena Bihar sena tum long pachi patum dun et nang po phan anke election hudlate Bongo sena Bihar sena tum aning ke hang ateng men election pa pe hai long po la pen chu 2021 aning kanta Bongo sena Bihar sena tum si ke hai lo ke hal sota BJP liga hai gali det ke non ta lai le anke ke claim ke BJP atum phansi a resim ke en lo Bihar sena Bongo sena atum phan Bongo sena atum la ke Tuliram rong hang atum phan Omor Singh Tiso atum phan son la penhan la MSC ke duan tum MLA MP atum phan anta la Bongo sena Bihar sena atum si a resim ke en lo alang litum phan la pen non en APHLC NGO APHLC itu amenda nanga chong hudun la pen nanga chong hudun atu malo Christian atu Bible along
Ten Commandments along hukum kep along ta kachong hu ke he nupik la ke arnam kroi krip hada ke tok du non ge James Hanseta Bible school ka ke pasabang apu ge evangelist tulang missionary la pen hala Agustin Cramsa ta ilitum teklong lok a hem long Jesus calls musi cibitan ga di Jesus calls a mission munit kela Jesus tong ke call lo ne a Jesus call pulete Jesus Christo ke hang pulo Jesus Christo tong hang lo ne bongo seda tong hang lo ne non ke naga che plang tho bang ke an ke non bang ke hala pitor tisu ta hala ta Bible school pen ke pasa bang pubo la pe hala mohon tisu ta Cristiano munit pubo hala ta kong rong pi ke reverend tulang lage reverend kong rong pi lage reverend lage missionary muni Christian missionary la tumge Christian atom hansi NC Christian la pen karbi tribal atom han kapisung ya kamsi la bongo sena atum RSS atum BJP atum ke claim la pen Assam government to ke ar lopensi ke rabdun ceturok la tuke aku ke ceng nu dahala tum bidi ki pidun dahala tum helo nage la si ilitum inglong aratum an karbi atum inglong aratum an ning dona ning ci biver nang po